Hubungan Dul Hamid belum bisa dikalahkan. Begini, kita sebagai laki-laki rambutnya pendek, langkahnya panjang. Betul. Acak-acak kampung wilayah dia. Pokoknya gua kagak ngaji. Sekarang pergi sekarang. Kita aja kamu. Acak-acak lagi udah terlanjur basah. Kita cari orang. Berangkat. Ya, baik. Ini yang disebut-sebut Raisa. Centeng muda asli Kemayoran. Baik, tidak kurang, tidak lebih, satu ingatan, dua pikiran, ingatan Raisa. Tengok pekerjaannya. Dir pendapat apa jadinya? Cukup ingatan Raisa, tengok pekerjaannya. Assalamualaikum. Cing, Empok sehat ya? Alhamdulillah. Kalau sakit mah di rumah nggak main-main. 3 tahun jadi jomblo pembantu, gajinya kagak. Ngusap aja ngusap. Diusapin mata panci mulut, penggorengan. Kali-kali pada tuh adon usap-usap panci mulu, dangdang lagi, dangdang lagi. Juragan. Punya juragan ganteng. Pelitnya setengah mampus. Teman-teman saya mah udah tinggi kerjanya. No, di kampus Mercu katanya. Bang, kerja di mana? Mercu tiga lantai. Ngapain, Bang? Teman saya kerja. Taunya ngecat. Saya pikir mah jadi orang gede. Taunya ngecat doang. Saya 3 tahun begini-begini aja. 5.000 kagak naik. Gocap lagi, gocap lagi. Kenapa? Gaji Gaji kenapa gaji? Kagak naik. Nggak naik. Kagak. Setuju, setuju, setuju. Oh, bukan. Lah bukan, Mas. Oh, bukan, belum setuju. Habis ini siapa? Ini Tom C. Oh, Tomse. Iya. Siapa? Tom C, Bang. Siapa? Tom C. Siapa? Tom C. Oh, iya deh. Ini apa, Bang? Ngapain di mari? Gimana? Iya. Lagi nyuci-nyuci saya, bersih-bersih. Bersih apa? Lah ini kaca saya bersihin. Kaca. Kandang kambing saya bersihin. Mana kandang kambing? Mana? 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 Lah hono. Ada bakulon kandang kambing. Yang mana? Itu belakang bakulon kali itu. Siapa? Kambing, Bang. Ini abang namanya siapa? Oh, Tomsen. Tomsen. Iya. Oh, kata abang tuh. Iya kata saya. Namanya siapa? Bang, Tomse, Bang. Coba sekali lagi, siapa nama lu yang jelas ya? Tomse. Itu giginya maju itu. Giginya maju. Maju. Iya. Bagaimana? Tomse. Bukan. Oh, bukan. Bukan. Habis siapa? Ya, kalau kata orang mah Tompel. Oh, si Tompel. Gitu orang katanya mah bilang mah. Oh, si Tompel. Iya, Bang. Iya. Kagak. Lah bang ini centeng kemanain ya? Udah seduhin kopi, rokok, orangnya kagak ada. Tuh, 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 awas. Eh, Nona. Non. Mau kemana, Non? Nona saya cantik banget, bule rambutnya. Iya, orang-orang mah bilang mau bulunya asli. Eh, guru-guru saya sebelah kiri nih, alhamdulillah senior saya semua nih. Ya, luar biasa. Iya nih, Siapin. Sehat ya, Pak Guru semuanya. Dia kasih berapa? 200 itu. Gope. Oh, gope ya. Iya, no. Aduh, Pak Endai. Ya, teman saya semua lagi. Saya malu jadinya. Eh, Nona. Iya. Apa, Nona? Ngapain? Eh, itu tadi. Lagi lihat-lihat kebun. Lihat kebun. Kebun. Kebun diliatin. Lah, kebun tadi liatin mah enak. Apalagi kebun yang baru. Luar biasa. Lu bukannya kerja. Ngapain? Lu di mari ngapain? Liatin kebun. Lu liatin kebun kerja. Kalau Mika udah lu kuras belum? Udah digubuk sampai kering. Airnya. Kering. Iya, airnya. Keringet saya kering. Maksudnya begitu, bukan airnya. Lu nyapu udah belum? Kerjaan rumah. Gua Udah. udah lu ngoceh aja di luar. Gimana kagak mau ngoceh? Kan Nona tahu sama saya. Apa? Babe, Nona tuh nggak naikin gaji sama saya. Ngomongin gaji mulu. Lu emang lu kenal baju cakep dari siapa kalau bukan di sini? Iya ya. Ah, lu kenal nasi putih di mana kalau bukan di rumah gua? Iya. Atuh gua mungut lu lagi jadi gembel. Segitunya. Iya. Jelek. Jelek. Sampai segitunya. Dia mah dulu ini. Lah jelek jelek yang buat sini banyak ngasih sama saya nih. Mana? Paling demen. Ada. Lah itu paling nonton saya. Coba kalau saya jelek nggak demen, nggak ditonton saya. Bang Guru tuh ada guru saya. Pak Haji Sueb tuh. Iya. Bang Guru saya tuh, ayo nonton aja. Lagi ngerokok kantong. Lah gatel kali pantatnya. Iya. Ini ngomong-ngomong masak udah belum lu? Udah. Kan saya cakep banget. Lah gimana kamu cakep? Emaknya cakep, bapaknya ganteng. Gak ada maunya. Udah pasti. Ya, Iya. udah naik gaji. Nggak jadi. Naikin lu. Nggak jadi kita. Bilangin ya, bilangin. Lu kerja udah bener belum nih? Udah belum tadi. Udah. Dari subuh dilapin. Subuh dari subuh. Ampun. Nggak bener dari subuh dilapin. Nih. Lu udah benar. Panggil-panggil. Dari tadi juga di depan lu udah Mak, dia nih katanya, Mak, jelek banget katanya juragan saya pelit. Katanya juragan saya mah ya, saya nggak dikasih makan katanya. Ye, bohong, bohong. Enggak, lu mah bohong aja di mari. Bohong gimana? Lu tadi ngejelek-jelekin gua. Iya, katanya, maunya saya juragan saya jelek. Emang iya? Nggak bodoh, katanya Ini pelit. gimana, Bang? Ini ada apa rame-rame? Ini Pak, dia ngejelekin bapak. Ini tuh, Bel. Jelek. Woi, lu rame banget pagi-pagi. Kerjaan emang udah rapi. Woi, udah apa ya udah. Perutnya belum. Perutnya belum. Pagi-pagi tuh beres, kebun, halaman. Gak usah Udah ngepel ya. nyanyi, ngoceh. Udah begini. Begitu. Kata nona, ngapel gitu. Emang lu benar jelek-jelekin gua? Hah? Oh begitu. Bukan begitu kata Nona. Kalau mau naik gaji, bilangin sama nyonya katanya. Nyonya cakep. Gak ada gua denger lu ngomong gitu. Coba, coba lu jelasin. Ayo coba. Apa? Kabur. Gak bener nih, Bang. Ya, emang. Ini ngomong-ngomong, centeng kita kemana ini udah satu minggu sih Aduh, tahu nih, Bang. Kelihatan. Model Andi. Dia lagi butuhin, lagi butuhin gak ada. Tuh. Gua tahu di sini banyak. Coba dah lu ngomong, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu kemana aja? Jadi ini juragan, yang namanya saya pindah sini di kota, Ya. rasa rindu selalu pagi juragan saya satu minggu pulang ke kota. Baik, gue mau coba pulang Tanjung Pasir. Dapat kabar baik, alhamdulillah bini saya melahirkan. Oh, alhamdulillah. Namanya lu minta uang ya? Enggak. Nggak begitu nyonya. Walaupun memang nyonya juragan, walaupun saya di sini sebagai seorang centeng ataupun keamanan, saya tidak akan memberatkan nyonya dan tuan sebagai juragan saya. Yo, kasih mawar Begini yuk. Bang Mas. Lu kan udah satu minggu, lu kagak tahu di kampung sini lagi kagak aman. Betul juragan. Banyak perampokan di mana-mana. Betul. Walaupun satu minggu saya pulang ke kota, itu rasa khawatir saya yang namanya saya meninggalkan saya punya juragan itu tetap ada juragan. Kalau kagak lu, rasa nyaman gua nggak ada. Karena nggak ada penjaga gua di rumah. Ini lagi satu. Dan yang saya pertanyakan begini juragan. Apakah selama satu minggu saya tinggal ke kota, keadaan rumah juragan aman, tentram dan nyaman? Emang kemarin-kemarin ya masih aman. Beda begitu juragan. Kalau memang keadaan rumah satu pun tidak ada yang hilang, hati pun saya datang lagi ke rumah juragan dan keadaan senang. Sekarang begini aja. Ya, Tapi apa? Apa lagi? sayuran udah habis. Terus? Apa lagi? Oke, nggak mau ke Bahan makan Tanjung udah Pasir. habis. Lu mau beli handphone baru, Papi. Sengaja gue kumpulin lu pada-pada ya. Hari ini, kon mumpung masih pagi, gue mau ke kota. Ke pasar. Sekalian. Kalian ayo beli perhiasan. Iya. Perhiasan lu kan udah 2 kilo, masih aja kurang. Dipakai kagak? Bel, ambil tas. Cepat. Mumpung masih pagi, kita berangkat. Mau pergi. Pak Persiapan ya, persiapan. Pak Centeng. Ikut semua. Gini juragan, apa yang namanya tadi saya dapat kabar anak juragan ini yang namanya perhiasan, dan yang namanya di jalan rawan rampok-rampok dan namanya begal juragan. Apa salahnya saya mengirimi juragan ke pasar? Emang itu Din, tujuan WA nya saya. kirim, Din. Ya, emang tujuan kita. Tenang aja. Portal kereta api Ini gue beliin. Tompel kemarin nih ngambil tas lama banget. Mana ntar? Ayo. Yuk. Hari ini kita berangkat. Baik, begitu kalau juragan biar saya iringin dari belakang, juragan silakan jalan di depan. Silakan. Ayo. Baik juragan di depan. Ada karpet. No, di musola ada. No, karpet musola. Dinda jempre. Pengen dia doang ngapain? Lu mau diseksa. Juragan, ini udah kita udah sampai pasar. Sampai pasar. Jadi begini juragan. Biar saya tinggal ke belakang dulu, saya ngopi. Juragan silakan belanja. Pesan saya satu juragan, tompel. Ayo, ayo. Apabila terjadi apa-apa, tolong sebut nama Raisan 3 kali, insya Allah Raisan bakal datang. Datang. Saya di belakang cuma ngopi. Intinya pesan saya seperti itu juragan. Pakai lidi, begitu. Copot. Bang, awas ini saya. Mana uangnya? Hah? Lu aja coba beli jalan sana, masa gua yang jalan? Iya. Bang, siapa itu? Lah, Kemana ini urusan gua? Sama juragan gua? Kalau cari aman. Mal. Bang, maksudnya apa bang? Abang. Maksud abang menghadang saya? Saya mau belanja bang. Iya. Belanja. Kita ini ngapa jadi? Lagi nanya nih. Ini pada mau ngapain ya? Hah? Bang, mau diapain tuh? Hah? Mau amat lu. Saya belum mandi, abang pegang pada. Saya mau belanja, bang. Oh, jangan mau belanja. Iya. Aduh. Ya, ada nih. Ya, Pak. Oh. Wah, ya. Deknya mati. Penting. Ya. Mau belanja, bang. Berarti kalau lu mau belanja banyak uang dong. Ya udah pasti itu. Lah, ketawa. Ya. Hebat ya, saya baik duit ya. Kalau lu banyak uang, Ya. yang gua yang ngamanin. Nah. Lalu siapa? Hah? Kok bisa ngamanin? Ya aman dulu gua. Lah, centeng gua aja ada. Mana ceng? Ada lagi ngopi. Kenapa? Apa kamu? Main di mana? Dia lu. Tompel. Lu mau sampai situ. Sini. Mana bisa mencoba? Lu pengen lewat? Mau lewat? Bisa kelas gua. Nah, sini. Ya, ini tinggi saya ini. Gini, lo kalau lo mau pergi ke pasar lo serahin lo punya harta lo tau. Lah, enak banget. Tadi lo kagak mau ngasih. Lah, kagak. Lo mau selamat apa kagak? Lah, mau selamat. Sekarang kasih ke gua lo punya harta. Oh, udah dikasih gimana? Tapi lo kagak mau. Ya, kagak. Centeng, lu mundur dari hadapan gua, tunggu gua di simpang 3. Hartanya bagi dua sama gua. Saudara, mohon maaf apabila saya bersalah. Saya punya juragan saya dibayar seberapa pun itu sudah pasti dari kamar saya. Centeng, asal lu tahu, tenaga muda lu masih dipakai, tapi kalau udah tua lu dibuang. Mendingan lu tinggalin majikan lu. Apabila mana jarum jatuh di lautan pasir tentunya udah pasti jadi. Centeng, jangan bicara seperti itu kepada gua. Siapapun yang lawan gua, ngalangin gua bunuh mati lu tahu. Tentunya Mundur lu dari hadapan gua. Satu langkah pun gua nggak Tadi langkah bakal mundur. Kali ini kita perang. Lari aja lu kalau bawa harta lu. Sekarang begini, kita udah ada hasil. Sekarang kita pulang, putar jalur. Lu kan ke kanan. Yang lu cari kopi lainnya dulu. Dibilangnya sedot, nenek-nenek lu sedot. Oh. Sekarang begini, lu bertiga, kita pulang hutan jalur. Karena kita udah ada hasil. Udah nang. Ya, tetap gimana pun, keluar dari rumah, duit yang kita cari, kita tukang jalan. Siapa tahu di perjalanan ada mangsa lagi. Ayo, jangan sekarang. Baik, saya ingin saya punya anak buah, gimana saya bekerja? Wah, masih banyak penonton nih. Saya mau pantun dulu. Paling enak buah palem. Iya. Assalamualaikum dulu. Tumbuhnya di pinggir sumur. Cakep. Yang doakan doa saya doakan semoga panjang umur. Amin. Terutama khusus Saibul Hajat. Iya. Saya doakan semoga dimudahkan segala rezekinya, dimudahkan segala urusan dunia maupun akhirat. Iya. Sinar terang enggak. Tajam-tajam ujung peniti. Cakep. Pisau dapur disangka belati. Iya. Jakarta udah banyak berganti. Cakep. Tapi kesenian Betawi tidak boleh mati. Iya. Betul nggak? Betul. Betul. Nah, Bapak, Iya. Ibu, Nyak, Encang, Encing, saya di sini sebagai guru ngaji, guru silat. Oh, Haji. Iya. Haji apa? Nah, saya mau panggil murid saya. Ini wajib. Dari kecil umur 10 tahun saya didik sampai 30 tahun udah pinter. Kok Bentar ngaji? ya. Kok ngaji? Iya. Mat. Iya. Mat. Kita mah udah nggak main-main. Mat. Ngapain aja lo di dalam? Akong. Saya kan habis bebenah kong di dalam. Oh, lo harus bebenah. Iya kong. Padasan kolom lo diisi. Udah kong, udah saya isi semua. Kan begini, Mat. Gimana kong Haji? Lo kan udah 10 30 tahun lo gua ajarin. Saya kan di sini dari umur 40 hari kong Haji. Nah, justru itu. Hah? Sekarang gua mau tanya, emang lu gak kangen sama bapak lo? Nah, itu dia kong Haji. Yang saya pengen omongin sama kong Haji. Dari dulu saya pengen ngomong sama kong Haji. Ah, Jangan begini. Yang namanya saya di sini dari orok sampai sekarang saya sudah dewasa. Saya nggak tahu yang namanya orang tua saya wajahnya seperti apa, namanya siapa, Oh, lo jadi belum tahu wajah bapak lo. Wajah bapak, wajah ibu saya juga belum saya. Jadi lo mau kangen, lo mau ketemu sama bapak lo. Benar Kang Haji. Bagus. Bapak lo namanya Dul Hamid. Dia jadi orang lurah di desa Majalengka. Jadi bapak saya seorang lurah, Kang Haji, Oh, di daerah Majalengka. Majalengka. Namanya siapa, Kang Haji? Kalau lo datang dia nggak kenal, bilang nih suruh dari Haji Nur. Oh, jadi saya mesti jual nama Kang Haji, bukan sebut nama orang tua saya. Iya. Sekarang sebelum lo berangkat ketemuin bapak lo, Tapi Kang Haji, gua mau lihat lo punya jurus yang gua ajarin. Oh, jadi Kang Haji mau lihat saya selama saya di sini. Kang Haji pengen tahu kebolehan saya. Iya. Boleh, Kang Haji. Coba gua lihat. Dua, Bang. Nggak sia-sia gua. Hai. Dari kecil gua ajarin, udah gede dia. Bagus. Agak sia-sia gua ajarin. Bagus, Mak. Nggak sia-sia gua ajarin lu. Alhamdulillah. Nah, sebelum lo ketemuin bapak lo, gua mau kasih lo benda namanya paku alam. Oh, jadi ada oleh-oleh, Kang, buat saya. Iya, ada deh. Saya terima nih, Kong. Lo terima paku alam, tapi ini manjur mujarab, kalau lo bilang lumpuh, lumpuh. Paku alam kalau saya bilang lumpuh, lumpuh. Lumpuh. Saya bilang gila, gila. Gila. Tapi lo jangan terlalu lo percaya, ini kan namanya benda mati. Nanti lo jadi musyrik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Kang Haji. Sedikit banyaknya saya nggak bakal percaya sama dia. Ya. Apa? Ampuh ya? Hah? Ampuh itu ampuh. Ampuh. Panjang kaki. Lu tanya. Jangan malu. Ah, sekarang begini, Mas. Iya, Kang Haji. Lo cepat-cepat lo temuin bapak lo. Hah? Baik, Kang Haji, saya bekerja dulu, Kang Haji. Iya, lo siap-siap di rumah lo, lo rapiin pakaian lo. Iya, Kang Haji. Ya. Mudah-mudahan si Mamat ketemu sama orang tuanya, diterima dia sebagai anaknya. Kalau gitu ini waktu sore, saya mau ke belakang, saya ucapin Assalamualaikum. Kagak kompak ya. Kalau kata Kong Haji, bapak saya seorang lurah. Saya kenal nama tapi saya tidak kenal muka. Berhubung saya udah beberes baik, saya terusin saya perjalanan saya. Kiki Neki. Ayang-ayang. Masih lumayan jauh. Terima kasih buat Pak RT. Terima kasih ya Pak RT. Lagi di baru. Lempar bungkus. Rasa-rasanya banyak yang ikutin saya. Mana mukanya serem nanti. Lama sih. Masih di kaki gunung. Perjalanan buat ke kota masih jauh. Anak muda. Iya Bapak. Roman-romannya lu kebingungan amat. Iya nih Pak. Aduh ya enggak? Saya dari tadi ngiter nyari jalan ke sono kemari, ke sono ke sini, dari gang kecil ketemu gang kecil, dari hutan ketemu hutan, belum ketemu yang di jalan raya Pak. Nah, lu lewatnya salah. Emang yang betul kemana Pak? Nah, tujuan lu mau kemana emangnya? Tujuan saya mau ke Kota Majalengka Pak. Kota Majalengka. Oh iya Pak. Nah, lu dari mana? Saya dari kaki Gunung Cialu Pak. Makan mak. Cialu. Pak. Kunci. Dari kaki Gunung Cialu ke Majalengka jalan kaki. Jauh, nekat lu. Ya habis bagaimana Pak? Saya nggak punya duit Pak pakai kendaraan. Angkot juga nggak ada Pak. Toh, lu tahu di dari Gunung Kaki Cialu ke Majalengka itu sangat rawan. Lu lewat hutan, belum binatang buas, lu termasuk selamat. Ya kalau masih selamat ya alhamdulillah. Berarti masih di masih diselamatin saya berarti. Hah? Masih diselamatin berarti saya Mas. Nah, tujuan lu ke Majalengka. Tujuan saya ke Kota Majalengka, saya mau ketemu sama kedua orang tua saya Pak. Orang tua lu. Betul Pak. Dia mencari orang tua. Ojek. Dia ingin mencari orang tua. Orang tua aja juga kagak tahu siapa. Lah, gimana? Coba dah. Ntar gua tanya, lu dari Gunung Cialu ke Majalengka, lu udah kenal orang tua lu? Bukan yang nggak kenal Pak. Saya di kaki Gunung Cialu dari umur 40 hari sampai sekarang saya umur 30 tahun. Saya belum tahu Pak nama mukanya orang tua saya itu seperti apa. Cuma saya dikasih tahu kalau nama orang tua saya itu Lurah Dulatik. Tong. Roman-romannya lu kayaknya bawa barang-barang jangan banyak. Bang, ini cuma pakaian saya Bang, dari Kongaji. Pakaian? Iya Bang. Orang kalau udah jalan udah pasti banyak yang dibawa. Sebaiknya lu serahin itu sama gua. Gua temenin lu nyari orang tua lu. Jangan Bang ah. Jangan. Jangan om barang-barang tua-tuanya. Nah itu yang lu bawa. Pakaian. Ya biar dikata pakaian udah pasti ada barang berharga. Lah kalau saya kasih ke abang pakaian saya ganti apa? Oh lu kagak mau ngasih? Ya, gimana mau ngasih sama gantian saya? Airborne. Susah bukanya tutupnya. Mandi duduk Pak. Tutupnya. Ngapain? Ya pindah. Kok disiksa? Minumnya bawa sini dulu. Bawa sini dulu. Pemberitahuan kepada pengejek atau pewali, mohon tolong sedikiranya mengirim air 3 dus ke atas panggung. Seremnya hilang. Kenapa, Pak? Rambutnya Nih, lu kalau dengerin jauh malah tolol-tolol amat lu. Ya. Tong, siapa tong sama lu tong? Sini tong, sini tong. Saya Ahmad, Pak. Sini tong. Eh, Barok. Ya. Lu gua lantin dari jauh gua umur. Udah begini lu lawan. Siapa tolol? Tong, ini lu dari mana mau kemana? Saya dari kaki Gunung Cialu, Pak. Saya mau ke kota Majalengka. Begini tong, maafin lah kawan-kawan gua. Oh, jadi kawan-kawan Bapak. Haus, haus. Barok, ambil air minum. Kocek! Wah, anak gua kayak PA. Mana, Pak? Orangnya. PA lu. Kagak ada semangat tuh gua punya anak gua. Mana, Pak? Ini dia. Gua kasih minum. Asin amat ini. Asin amat ini. Ini bocah gua lihat dari jauh, lihat dong. Enggak apa. Ini bocah bukan sembarang bocah. Ayo orang di sini bocah jatuh. Kalau sama lihat mau apa? Mana? Nah, justru itu gue mau nanya. Apa yang dipegang dia? Lu sih, lu gedein, tain lu gedein. Pak, Ini kamu dari mana mau panah? Saya ditanya lagi dekat dari kaki Gunung Cialu, gua mau kota Majalengka. Ya lu, mau ke kota Majalengka? Betul. Jauh amat. Iya, Tujuan lu bener. mau ngapain? Tujuan saya kota Majalengka, saya mau bertemu Pak sama kedua orang tua saya. Oh, jadi lu mau ketemu sama orang tua lu? Betul Pak. Itu ngomong-ngomong itu pinggang lu apa? Ini bukan apaan-apaan Pak. Wah, apaan gimana? Gua lihat dari jauh permainan lu bagus juga. Ya, namanya saya belajar Pak bukan setahun dua tahun. Itu boleh gua tanya lebih jelas itu apaan yang di pinggang itu? Ini oleh-oleh Pak. Oleh-oleh gimana mas lu? Ini oleh-oleh dari pengaji saya. Oh, jadi ibarat kata bekal itu bekal lu. Betul. Gua perjalanan jauh. Betul Pak, karena perjalanan dari Gunung Cialu buat ke kota Majalengka itu sangat jauh. Oh, Barok. Ya, Pak. Dengar lu bilang tadi dia ngomong apa? Emang jauh jalannya. Yang dia pegang uang dari sembarangan lu tahu? Emang apa tuh? Lu tanya coba. Emang apa tuh tong yang lu bawa? Ini oleh-oleh Pak. Oleh-oleh. Bener. Jangan-jangan gara-gara itu kali dia jadi sakti. Bisa jadi. Oleh-olehnya. Toh, Iya Pak. Iya. boleh gua tahu khasiatnya apa itu? Biasanya mah kalau dari pedalaman bawa barang agak sembarangan. Pak. Ini benda nggak ada gunanya Pak buat Bapak. Iya. Kalau nggak ada gunanya nggak mungkin tong lu bawa tong. Sekarang begini Pak. Iya bagaimana? Saya mau bertanya sama Bapak. Apakah Bapak tahu perjalanan ke arah kota Majalengka Pak? Nah begini, kalau lu nanya jalan arah ke kota Majalengka, lu bener jalan kemari. Oh, berarti saya nggak salah jalan Nggak kemari. salah. Kenapa saya dihadang? Cuman lu udah baru pertengahan jalan lu. Iya, saya tahu saya pertengahan jalan. Ini Kenapa saya kalau harus boleh tahu berhadapan lu kota Majalengka mau ketemu siapa? Orang tua lu. Saya mau ketemu orang tua saya. Lu ke orang tua lu punya nama kan ya? Kalau kata pengaji saya begini Pak, yang namanya saya dari umur 40 hari Dari 40 hari. sampai umur saya sekarang 30 tahun. Iya, saya di maksud lu pedalaman, gimana? kaki Gunung Cialu. Saya kenal nama tapi saya nggak kenal muka Pak. Oh, jadi lu kenal nama tapi nggak kenal muka. Betul Pak. Sebab lu belum pernah ketemu sama orang tua lu. Betul. Karena lu tinggal dari usia 40 hari. Dari umur 40 hari saya Diurus sama diurusin siapa? Kong ngaji Pak. Oh, kau ngaji di hutan Cialu. Betul Pak. Jadi kagak pernah ketemu sama orang tua lu. Sama sekali Pak. Namanya siapa? Orang tua lu. Kalau nggak salah siapa tadi ya? Oh, Pak Lurah Abdul Hamid. Nama orang Hamid? tua saya. Betul Pak. Bapak tahu? Lurah Abdul Hamid. Bener, yang namanya Lurah Abdul Hamid. Kalau kata cerita Kong ngaji saya emang begitu Pak. Bapak saya seorang lurah di kota Majalengka bernama Bapak Abdul Hamid. Begini tong, yang lu cari yang nama Abdul Hamid, nggak perlu jauh-jauh lu. Kenapa Pak? Karena ini yang namanya Abdul Hamid, orang tua lu ada di hadapan lu. Lu tahu di hadapan lu. Bapak, Nah ini gue yang namanya Abdul Hamid. saya nggak percaya Pak. Nah, tong, gua ini orang tua lu. Pak, kalau kata Kong ngaji saya, bapak saya itu seorang lurah Pak. Nggak mungkin penampilan seperti ini Pak. Justru itu gua seorang lurah, di tempat gua punya kuasa, gua nyawa gua lagi nggak aman. Makanya gua lagi nyamar, lari ke tengah hutan, ketemu lu. Lah kalau emang bapak sedang nyamar, lari ke tengah hutan, kenapa bapak nggak pernah cari saya? Begini, gua bukannya nggak mau mencari lu. Sebab apa? Lu ditinggal mati sama emak lu, lu diurus sama abah lu. Jadi gua nggak tahu lebahnya lu di mana. Kebetulan lu segede gini gua kagak nyangka lu udah gede begini. Lu begini, Gimana Pak? lu kan sekarang udah ketemu sama gua. Ini Iya. gua bawa lu. Ini gua orang tua lu. Gak perlu jauh-jauh lagi lu melakukan perjalanan ke kota Majalengka. Sebab apa? Ini yang orang tua lu. Saya nggak percaya Pak. Lu beneran kagak percaya? Nggak percaya Pak, karena Kong ngaji saya ngasih amanah bapak saya seorang lurah di kota Majalengka. Gua seorang lurah. Kalau emang bapak betul orang tua saya, buktinya dari mana Pak? Gini, gua ini bernama Abdul Hamid, seorang lurah, lu tahu? Terus? Bener orang tua lu masih kagak percaya. Kenapa? Gua yang meranakin lu. Kalau bukan gua kagak bakalan jadi. Ini dia bapak lu. Kenapa bapak lu jadi begini? Karena bapak lu lagi diuber-uber. Nah kan bapak teman bapak saya nih katanya. Bukan Katanya teman. dia nih. Justru saya emang pengikutnya bapak lu Abdul Hamid. Oh berarti bapak teman sejalannya. Iya, itu. Berarti bapak tahu dong waktu saya dititipin ke pengaji saya pak. Siapa? Yang waktu nitipin yang ada sini, Cirebon. Oh, bapak satu ini. Nah iya saya jaganya di kelurahan karena Bapak Lurah Abdul Hamid lagi ada di Uber-Uber, jadi saya mengawasi keamanan biar di Cirebon yang mengantarnya. Oh jadi bapak Cirebonnya ngantar saya ke kaki Gunung Jalu. Iya saya bukan Cirebon. Nitipin saya ke Pengaji Nur. Nah, udah lu. Ini gua orang tua lu, jadi nggak perlu jauh-jauh lagi. Nggak perlu ngelakuin perjalanan, buang-buang waktu. Ini kebetulan gua di mari. Gua lari. Gua lari dari kota Majalengka, lu tahu toh? Kenapa Masa lu tahu toh? Jauh semua. Lari terakhir. Kenapa pulang Gua pengen nyawa gua, toh. Bukannya gua ingat lu. Bang, toh. Kenapa bapak? Gua menjalin saya sebagai orang tua, ngelantarin lu sebagai anak toh. Gua dulu kan gua menjadi lurah. Gua banyak kesibukan, gua banyak tanggung jawab. Sekarang begini aja toh. Gimana? Hubungan nyawa gua sudah terancam sama musuh gua yang namanya Durati, lu tahu? Oh, jadi selama ini bapak menyamar, bapak punya musuh. Betul. Gua diuber-uber sama rombongan Dulatif. Oh, jadi bapak diuber-uber sama rombongan Pak Dulatif. Nah, makanya gua lari ke hutan. Perkara apa pak? Perkara dia pengen nurunkan gua untuk menjadi lurah. Oh, jadi antara cuman jabatan doang pak, bapak menyamar seperti ini. Gua, Bapak melantarkan saya di tengah hutan. iya, bukannya gua ngelantarin lu, gua sayang sama lu begini aja. Hubungan lu udah ketemu sama gua, lu mau bantu orang tua. Yang namanya saya udah bertahun-tahun pak nggak ketemu bapak. Nggak mungkin pak kalau saya nggak bantu bapak. Nah, justru itu toh. Gua nih bawa lu minta tolong sama anak. Apa salahnya orang tua minta tolong sama anak? Emang bapak mau minta tolong apa sama saya pak? Itu yang di benda pinggang lu itu khasiatnya apa toh? Bisa nggak kira-kira gua ngebantu bapak lu? Pak, Dia lagi kenain HP. Itu mau. ini benda amanah pak dari pengaji saya. Kayak orang cacingnya kedip-kedip mulu ke dokter kemarin ya. Ini benda Ini mah kalau dibilang orang HP, kena HP, kasih HP. gila, dia bakal gila pak. Oh, berarti khasiatnya katakan gila langsung gila. Betul pak. Rob, Hati pak, aku amat itu. ini Rob. Rebon, dengar lu tadi khasiatnya. Kita kan dengan pulang. Ini pak, Sama Abdul Hamid, pak, anaknya. Oh, enggak. Siapa tahu udah kepake. Ono depan abang babang. kalau emang bapak mau bukti, saya buktiin ke teman bapak. Bapak gue pengen tahu buktinya selain gila apa lagi? Itu siapa namanya pak? Itu namanya si Barok. Barok sini. Ya, Ini kalau emang bapak pengen tahu khasiat ini, ya kalau kagak lu matiin aja biar nggak makan panjang mulu. gatel lu, gatel. Nah ini begini langsung gatel gimana caranya punya? Lompat lu, lompat, lompat, jungkir balik lu situ. Nah, Wah gila, bener-bener ya khasiatnya. nggak sembarangan pak. Udah Barok lu bangun. Waduh, bener ini. Apa gimana? Coba, nah, coba begini. Gimana pak? Gua kan orang tua gua, orang tua lu. Nih kalau emang bapak, Ini cing lu belum salaman sama cing lu. Gua saya kenalin nggak mau ini. salaman pak. Ketawa lu. Oh. Ya. Jangan gila beneran lu. Tabok. Woi, yang punya gerobak. Joget lu. Joget. Ayo joget. Ini benar-benar udah pusaka tuh. Benar. Ini gimana caranya punya tadi? Ini kalau nyembur mah tinggal ngatah aja, Pak. Oh, tinggal kata. Tinggal kata aja, A ya A, B ya B. Lumpuh-lumpuh. Kalau gua bilang suruh lumpuh ya lumpuh, Pak. Lumpuh loh. Tuh. Nah, emang itu beneran rumah. Ah, lumpuh. Bangun. Iya benar. Jalan lu agak pedok dikit. Pedok jalan lu. Nah. Kurang sakti apa ini, Pak? Biarin aja lu begitu. Sampai besok pagi lu begini. Iya benar. Iya itu. Ya ini jadi kalian untuk ajak makan uang panjer. Ya nggak makan buat panjer lah gua lah. Begini, tolong. Bagaimana, Pak? Bisa bapak pinjem. Bang Udin. Pak. Ini banda, bukan sembarang banda, Pak. Justru itu. Saya takut Bapak menggunain yang tidak baik. Kan ini orang tua lu. Benar Bapak orang tua saya. Yang namanya saya sebagai anak pasti ada pada curiga sama orang tua sendiri. Lu gak usah kagak curiga sama gua, percaya sama gua. Ya, tong ya. Boleh ini gua terima. Tak dulu, Pak. Kan gua mau pulang ke rumah. Tadi lu ikut gua. Berarti saya bakal ketemu sama ibu, Pak. Justru itu bakal ketemu ke kota Majalengka ntar lu sama gua. Ketemu. Tapi sebelum ke sono gua punya musuh banyak banget namanya Dulatu dan kawan-kawan. Kalau emang Bapak punya musuh, saya bakal bantuin, Pak. Nah, makanya sekarang gua aja pengen dah. Ya. Ya gua pegang ya. Tak dulu, Pak. Buset. Apa lagi, Pak? Ini anak muda sial dakalan gua. Tong lu aja. Tong. Ya. Gimana, Pak? Ini kan bapak lu. Saya tahu kok bapak saya. Emang kalau seorang anak nggak boleh curiga sama orang bapak. Karena apa? Bapak saya penampilan seperti ini, Pak. Mungkin kalau penampilan lurah saya biasanya bisa percaya. Kalau bapak lu nggak punya musuh, kagak bakalan dia berpakaian seperti ini. Bangka itu dia lari ke tengah hutan berpenampilan seperti ini. Ah, bapak bela-belain aja. Ya kan bapak kan temennya, jadi bapak belain. Bukan masalah bela, namanya gua udah berapa tahun share boleh. Apa salahnya gua ngebela? Yang benar yang benar, yang salah yang salah. Ah, saya nggak percaya, Pak. Tong, lu percaya aja, Tong. Muka bapak tuh susah buat dipercaya, Pak. Nah, sekarang gua bertanya sama lu. Kalau lu emang nggak percaya, nih bapak lu nih, sumpah mah dia berpakaian lurah. Lu berapa tahun kalau ngeliat orang tua lu kalau dia mati, lu hanya ngeliat bapak nisan gimana lu? Sedih, Pak. Nah, sedih nih mumpung masih ada orang tua lu. Ini bapak lu. Nah, ini dia yang nganterin lu waktu kecil. Sini, Pak. Baru nih anak baba begini nih. Kalau emang bapak butuh banda nih, Jelas gua butuh. Baik, Pak. Ini saya serahin, walaupun amanah dari engkau. Udah tenang, gua bakalan jaga, ya. Bapak gunain yang bener ya, Pak. Iya tenang, bakalan gua jaga. Ya. Baik, Bapak, terima, Pak. Tong, ini pusaka gua terima. Asal lu tahu, yang namanya Dul Hamid itu bukan gua. Gua yang namanya Dul Hamid tahu. Oh, Bapak jadi menipu saya. Gua ini musuh bubuyutan bapak lu tahu. Bangsa. Lu tahu, yang namanya Dul Hamid. Sama ini bapak. tangan kita. Ini anak kita apain, Pak? Biar kita tinggal di sini biar dimakan sama macan. Terus kita kemana, Pak? Balik ke rumah Dul Hamid. Oh, balik ke rumah Dul Hamid. Gak usah pakai lama lagi. Ayo. Berangkat sekarang lu. Baik. Saya gunakan pusaka ini untuk menemui Dul Hamid. Gimana cepat terjang? Saya telah dibohongin sama rombongan Pak Dul Latif. Baik, saya akal balik ke ngaji saya. Saya nggak bakal terima begini. Saya bakal balas dendam. Ayo.